E^se^ken 1258 wuov pin sou, ninh zaang yiem naaiv ga'ndiev. Gupv zuqc suei. 39 zaang da'yietv yiemc. Baamh mienh aah! Meih oix zuqc douc waac gorngv gupv. Oix zuqc gorngv, Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Mesekc caux Tubaan nyei domh bieiv zeiv gupv aah! Yie caux meih zoux win-wangv aqv. Yie oix guinh meih nzuonx, zunc meih hungx jienv wuov ndaangc mingh. Yie oix dorh meih yiem baqv bung go jiex nyei dorngx mingh taux I^saa^laa^en nyei mbong. Yie oix mborqv meih nyei zaaix jieqv buoz nanv nyei juang-zinx ndortv, yaac bun yiem meih nyei mbiaauc jieqv buoz nyei forng-cang. Mingh ndortv mingh. Meih caux meih nyei yietc zungv jun-baeng, liemh caux meih gapv doic nyei ziex guoqv mienh, oix yiem I^saa^laa^en nyei mbong zuqc daic. Yie oix zorqv meih jiu bun yiem, jiu bun nyungc-nyungc domh jaangv caux lomc-huaang nyei hieh zoih zoux nyanc nyei ga'naaiv. Meih oix zuqc yiem lomc-huaang king njiec weic zuqc yie gorngv liuz aqv. Hnangv se Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Yie oix bun douz njiec Maagokc caux baengh orn yiem koiv-hlen nyei mienh wuov zanc, ninh mbuo ziouc hiuv duqv yie se Ziouv. Yie oix yiem yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, mbu'ndongx bun ninh mbuo hiuv duqv yie nyei cing-nzengc mbuox. Yiem naaiv mingh yie maiv bun yie nyei cing-nzengc mbuox zuqc maaih uix. Maanc guoqv mienh ziouc hiuv duqv yie, Ziouv, se yiem I^saa^laa^en mbu'ndongx zoux cing-nzengc wuov dauh. Ziouv Tin-Hungh gorngv, Wuov norm hnoi oix taux, ndongc haaix zungv oix cuotv daaih. Naaiv se yie gorngv nyei hnoi. Yiem I^saa^laa^en nyei norm-norm zingh nyei mienh oix cuotv mingh zorqv muotc ginc buov douz, se zorqv domh torngv-baaih, fiuv-torngv, baaih juang-zinx caux forng, ndiangx-ndonx caux cang, longc dorngx zaangh buov buangv siec hnyangx. Ninh mbuo maiv zuqc yiem lomc-huaang fai gamh gemh gaeqv zaangh, weic zuqc ninh mbuo maaih wuov deix muoqc ginc dorngx zaangh buov, ninh mbuo ziouc caangv dongh caangv ninh mbuo nyei ga'naaiv wuov deix, yaac luv dongh luv ninh mbuo wuov deix mienh. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Norm aqv, biopv goqc aqv. 11 yiemc. Taux wuov hnoi yie oix bun goqc yiem I^saa^laa^en maaih zouv. Gemh se yiem koiv nyei dong bung maengx mienh jiex mingh jiex daaih nyei horngz. Zouv-gemh ziouc dangv jienv jiex mingh jiex daaih nyei mienh, weic zuqc Goqc caux ninh nyei zuangx mienh camv zungv zangx jienv wuov. Mienh oix cuotv mbuox heuc wuov norm dorngx benx Haamaan Goqc Horngz. 12 yiemc. I^saa^laa^en nyei zeiv-fun oix zuqc longc siec hlaax nyieqc biopv ninh mbuo weic saax deic-bung cing-nzengc daaih. 13 yiemc. Deic-bung nyei zuangx mienh ziouc biopv ninh mbuo, dongh yie bun mienh buatc yie nyei njang-laangc wuov hnoi, ninh mbuo ziouc duqv mengh dauh. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac. 14 yiemc. Ninh mbuo oix paaiv deix mienh zanc-zanc youh mingh youh daaih gormx deic-bung, biopv dongh zengc njiec yiem jienv ndau-beih nyei sei, weic saax deic-bung cing-nzengc wuov deix siec hlaax nyieqc jiex liuz, ninh mbuo oix zuqc cuotv mingh lorz. Wuov deix mienh yiem deic-bung jiex mingh jiex daaih nyei ziangh hoc, da'faanh buatc diuh mienh nyei mbungv, ninh ziouc zoux norm jangx-hoc yiem mbungv nyei ga'hlen. Nqa'haav zangx sei nyei mienh daaih dorh mingh zangx yiem Haamaan Goqc nyei horngz. 16 yiemc. Yiem naaic aengx maaih norm zingh heuc Haa^mon^naa. Ninh mbuo ziouc hnangv naaic saax deic-bung. 27 yiemc. 17 yiemc. Baamh mienh aah! Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Meih oix zuqc heuc yietc nyungc-nyungc norqc caux lomc-huaang nyei yietc zungv hieh zoih oix zuqc gorngv, Meih mbuo gapv zunv daaih maah! Yiem faam-bung feix louc daaih nyanc yie weic meih mbuo liuc leiz siec liuz nyei orv. Se yiem I^saa^laa^en nyei mbong domh ziec, yiem wuov meih mbuo duqv nyanc orv hopv nziaamv. Meih mbuo duqv nyanc henv haic nyei baeng nyei orv, hopv lungh ndiev nyei domh bieiv zeiv nyei nziaamv. Hnangv ninh mbuo benx ba'gi yungh gouv caux ba'gi yungh dorn, yungh caux ngongh gouv. Naaiv deix yietc zungv benx Mbaa^san junc nyei saeng-kuv. Meih mbuo nyanc dongh yie weic meih mbuo liuc leiz fongc horc ziec nyei. Meih yaac duqv nyanc orv junc beu beuv taux zungx yaac hopv nziaamv taux nquin. 20. Yiem yie Mbenc nyei diec meih mbuo duqv nyanc maaz caux geh maaz, baeng caux henv haic nyei mienh, caux nyungc-nyungc mborqv jaax henv nyei baeng nyei orv. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Norm hoc dauh gorngv, I^saa^laa^en aengx oix duqv longx hnangv loz wuov nor. 21. Ziouv gorngv, Yie oix bun yie nyei njang-laangc hinc cuotv yiem maanc guoqv mbu'ndongx. Maanc fingx mienh ziouc buatc yie hnangv haaix nor dingc zuiz yaac longc qaqv zoux bun ninh mbuo. 22. Yiem naaiv hnoi mingh nqa'haav I^saa^laa^en nyei zeiv-fun ziouc hiuv duqv yie se Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh. 23. Maanc guoqv mienh ziouc hiuv duqv I^saa^laa^en nyei zeiv-fun zuqc guaatv mingh se laaix ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo maiv ziepc zuoqv nyei zoux bun yie. Yie ziouc bungx, buang hmien maiv mangc ninh mbuo yaac zorqv ninh mbuo jiu bun yiem ninh mbuo nyei win-wangv nyei buoz-ndiev. Ninh mbuo yietc zungv ziouc zuqc nzuqc ndaauv daix. 24. Yie ziux ninh mbuo maiv cing-nzengc nyei jauv caux ninh mbuo zoux dorngc nyei sic zoux bun ninh mbuo. Yie yaac buang yie nyei hmien, maiv mangc ninh mbuo. 25. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Ih zanc yie oix bun Yaakopv nyei zeiv-fun duqv longx hnangv loz wuov nor. Da'faanh I^saa^laa^en nyei zeiv-fun yie oix korv-lienh, yaac oix beu jienv yie nyei cing-nzengc mbuox. 26. Ninh mbuo duqv baengh orn nyei yiem ninh mbuo ganh nyei deic-bung, yaac maiv maaih haaix dauh haeqv ninh mbuo. Gamh nziex wuov zanc ninh mbuo ziouc la'kuqv zinh ndaangc ninh mbuo maiv ziepc zuoqv nyei zoux bun yie caux ninh mbuo ganh zuqc nyaiv nyei jauv aqv. 27. Yie yiem maanc fingx dorh ninh mbuo nzuonx, yaac yiem ninh mbuo nyei win-wangv nyei deic-bung siou ninh mbuo zunv wuov zanc, yie oix longc ninh mbuo dorng jienv ziex guoqv mienh biux mengh yie cing-nzengc. 28. Wuov zanc ninh mbuo ziouc hiuv duqv yie se Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc maiv gunv yie bun ninh mbuo zuqc guaatv mingh maanc guoqv mienh mbu'ndongx. Nqa'haav yie aengx siou zunv ninh mbuo, dorh ninh mbuo nzuonx ninh mbuo nyei buonc deic-bung. Yie maiv liouh yietc dauh yiem ganh guoqv mienh mbu'ndongx. Yie dox yie nyei Singx Lingh njiec I^saa^laa^en nyei zeiv-fun wuov zanc, yie maiv aengx buang yie nyei hmien, maiv mangc ninh mbuo. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Longc mbuo nyei hnyouv qaqv chia sẻ oc. Laanh mbuo jiex laanh juangc jienv hoqc, lomh nzoih hiuv oc.